Väikesest peale rongide vastu huvi tundnud ja huvist endale ka ameti ning hobi teinud Martin põeb haigust nimega skleroosis multiplex. Sportlikust, elurõõmsast ja pidevalt naljatlevast mehest on võimatu peale vaadates aru saada, et teda tabanud tõbi kuulub tegelikult tõsiste krooniliste haiguste hulka. Üks kursaga ta just küsis kursa kokkutuleku, et mis asi mul täpselt, mis asi SM on täpselt, mis asi skleroosis multiplex? Ma ütlesin, et SM skleroosis multiplex. Nägu oli täpselt sama juhmiks, et mis asi see veel on. See oli autoimmuunne demüeliniseeriv närvisüsteemi haigus. Nägu ikka täpselt samaks. Oma keha hävitab närvi nende kanalite ümber olevat juhtme isolatsiooni, mille tulemusena tekivad lühised ja igasugused huvitav nalja hakkab saama. Ma mäletan, kui see diagnoos pandi, siis oli ka päris ränk oli see seis. Vasaku käe see tundlikkus oli niivõrd olematu, et ma ei saanud isegi kirjutada mitte. Pastakas oli käes, aga ma ei tundnud seda pastakat enda käes. Ma näetan käes, aga mitte midagi. Skleroosis multiplexi tõttu juhtuma hakkavad naljad, nagu Martin endale omase irooniaga ütleb, ei piirdu ainult näiteks sõrmede tundlikkuse kadumisega. Samas on need tema jaoks isegi teatud mõttes filosoofiliselt avardavad kogemused. Mul kadus vasakus silmas perifeerne nägemine, et ma nägin vist ainult seda kohta siin, et kõik, mis siin pool oli täiesti pimedus, mingi säbru oli. Et korraks oligi nagu terve vasak siin pime. Ja selles mõttes, nüüd ma tean, mida pimedad inimesed nagu näevad või mida te ei näe. Ja see on tõesti, seal ei ole mitte midagi, mis tegelikult nägevale inimesele on meeletult keeruline aru saada, sest füüsiliselt seal ei ole mitte midagi, aga üldse nagu inimese jaoks on väga keeruline aru saada, mis tähendab mitte midagi. Midagi on ikka seal olemas ju, ei olegi, mitte midagi ei ole seal. Martin on aastate jooksul proovinud erinevaid ravimeid ja leidnud praeguseks sellise, millel pole tema jaoks kõrvalmõjusid ja mis aitab haiguse mõjud kontrolli alla hoida. Ma nägin tšeki peale, et komplekti hind oli 1148 €, kus siis mille eest ma maksin 1,27, see tasuta retsepti 100% soodustuse see hind. Ja vaatasin ka, et et seda on muidugi väga tore kinni ise maksta. Õige hea. Tore mängumaa meil siin. Lahti. Krooniline haigus laseb südamelähedaseks saanud teemaga edasi tegeleda ning õpetada Tallinna Tehnikakõrgkoolist tulevasi raudteeliikluse spetsialiste. Tere tulemast tööle! See on Baltikumi kõige moodsam raudteeautomaatika laba, kus on kujutatud Veriora jaama, kus kõikide lõppelementidega on puudub ainult raudtee ja rong, sest ilmselt on mahus ja selle jaoks on meil olemas see rongmakett. Kõrvalruumis koolitab mees aga oma ikka rõõmsal moel ülimoodsal simulaatoril tulevasi vedurijuhte. Kui te pilkma, siis nagu rongi ei saa aru, et sa ikka tahad täpselt seda lahti teha või. Et sellega lähevad kinni. Lubatud kiirus 120 tegelikult ju sellel lõigul ei ole reaalne. Ta on 70, aga see on süsteemi, see turvasüsteem ise annab Paljud sõbrad on ka küsinud, et nagu, kuidas see nagu nii, nagu ma ei tea, optimistlik või positiivne seda olla. Ma olen alati öelnud, et okei, tuli diagnoos. Lähen nutan patja, kas diagnoos läheb ära? Ei lähe. Kas ma teen midagi, kas ma tõesti, ma ei tea, jooksen käsi vehkides, ma tuba ringi karjun ja nutan ja halan, kas see teeb asja paremaks? Ei tee, järelikult pole mõtet ju.